Siyemlasa. Ntate wasamayeng Themlasa. Ngiyobona into esiyenzele ubaba wethu baba Masuso nomama. Ntate go bona ntho e re etseditsweng ke ntate a rona ntate Masole Mmeme Matsuso. Bonke abafisa uyonyathela bayobona ukuthi ubaba Masuso nomama uyaphila. Ntate go bohle ba lakatsang o ile hata ba tla bona gore ntate Masole Mmeme Matsuso ba ya phela. Ukuthi ubaba Masango uyaphila kubaba Masuso nomama. Gore ntate Masango o ya phela ho ntate Masole Mmeme Matsuso. Sawuhlangana eMlazi 23 and 24. Bona tsa kgetha kopana Mlaza mohla 23 24. Jabelo. Tsoga gapeleng. Wangalusa.